Биги кескилбит ичапыт кайдак булуктагай. Бу аныгы кем ичата кине метеритин оңорун көрөм. Бу кестер жекергенигер дуйдутугар беринилек сайдарга үлелерге белем эргичи сайдылак олокко жакка фитнестек патриоттук саналак лиснес булуктак. Багыр сорок жана тиякка туру туруккаттын оттон бу курдук кабаннактык итен келибит булбатак туттук тулар ибата ден этер жон бар булуктун сөп. Оларын аныгы олокко биги билигин көлөр көлөнө ичапытын итибитигер токко болгон тууруктак бетиенне бу андойдуга колу андойду олоктогун бүгүтнен бээлерин кураттырыгар олорон кинилер андойду олоктоктору болон олорондор сайдыга баралларыгар биги баныгы неманы кайдак тоганыктак бети ол тоганын бүгүн көрсөтөт. Булгавтыгар сакайригер учат он огосайдаргар төһө условия терилдер дигени. Кай терилдер агайды. Ити туак модун ити ара спортивный занятия билинге олак олак чей олак. Отай. Улустарга мие. Сливи бегте арахна доктор. Адрес мие аларга ин элбапайти субсидиялар ин көрүлөт ди. Олин мисана барды учат өттө олак чүгүгө талахара көстөр. Они вообще не ущемлены по сравнению с другими регионами. Блин, берите говорить о реке, господа. Все, олоко терехтах было, дорогой, тусы тебе надо. Блин, нет. Верах, омк тлым бери ханада. Бахты конну манны калей хавари ханада. А блин, не олар, блин, не поколение вообще улхан хайдылахтар диханы вынса. Предпринимательство тютюер хайдылахтар. Тунанар жарактанахтарым маралар, хайбейлерин хайдыхтарым маралар. Кихи манны жарактанарыгар, альбах площадкалар баалар, альбах коучтар идалар, министерстволар дыдалар диханы вын. Тон дигнеген поддержка бар бұғылақ, но ол поддержка все дағаны еще дигне поддержка лылыра олар. Тон ханга идеялах, адар ичаттары халабыра өйен, финансово, хатчыннан өбінен, Че билигин холбура улахан бюрократията хоох. Тура басылдар не бехет хиди яхтан нада. Он бехет хадактар яхта. Ки кем нечер ибет, он ки ибет это тохта, ким я хадер не хоох нада. Главный уровень яхтарин нада, медицинавар, потому что пока есть время, пока время лега, дарит яхтарин уровень халы канада. Эльбях быть активным. Он социально активный был в Канаде. Тохтанда кабыстывакка, тохтанда ингневакка. Тон, чока качелер в Канаде улла. Тон, вартна, любой бы. Лен, он на мане торговый. Бастантан юрах пинчи бидерек нара, он на бэм магарар юрах парки. Это бэм был в Канаде, бастан. Он на Альбах опыт надо, алох парк уже. То бары тюне, асина. Он хайдах аларах джаганы опыт холовра, хайдах сайдар гнаганы? А то бас, альбах, то аразы тюр бейм бро, а мы не не. Государственной политикой сечуть дыхманных, или лехтар надо, специалисты, то подготовка кадров холовра, учтала тибеттар, вот деревня гем холовра. Маркор каталог отыгладе. Тяга поддержка лане ради земский доктор программы. Мы на были ему, конечно, дуэр ахтере генерал дон нашу дуба дилад дуба лак мы кодахуна. Есть так пить на были телевизор на нарайон на кодахуна. Нашу идело. Дуэр ахтах донер было, но а мы хериган дуэр. Надо не делать сайт дорогар, огур будет сайт долларга. А то тehir на орока надо, тehir. Олора хир на орока надо. Эти города Джон Сергеханатин и Тахпитина Джон Сиспат, Карджига Даганатин, Оголорбут Сайдаларин, Тустарига, Баркахамни Бару Урулла, Ретергадалай Тух Барсел, Суруктур Урулла, Онна Улекюс Кабара, Ретергадалай Уоскю Бака Круг, Бутирхана Утирул Бар, Ол, Блигин и Республикавит Сюринфила. Оттон Илдерхан Багахата Сивус Санга Яга Бигиргетер, Онна Санга Суруктур Урулла, Олортон Бидестере, Биги Россия Кескиллере Витен, Бриега Иртан, Олокко Киллери Болар, Бубигин и Тие Кайдах булуктаган тоонан бүгүн күнүгө караштырып бийик кепсетиекбит анан саналар кетин үлестериң бу билиңи кемге аныгы технологияны тоонан мыт дойдулургар беринилер ыччаты
итен веретен тахарга биге улахан болгон тунурук так беткен. Онун биге кепсети хаммытын онтан хек тахаргетерин рабыт. Агыс 1914 1919 сүрбекке 612 ден биге WhatsApp бит номера. Итене 4 12 39 тен студияга эрен келин. Бу биге Россия кескеле биткен саңа бир экомулуктак, ол бир ек кайдак булуктагы онны хеге тохатилахти. Бәрі тоқ көрілі әкеті. Қайдақ болықтағы, онын ме саналар бітін көтебіт. Әйге тілергіт барты бігеге көк қырамы тәр тақса тұруаға, онын қыбысты баққаға, толлы баққаға саналар бітін үлестергі дейрің әрі. Бұ ұяғы тәңе кірді әрі. Отын, Василий Климович Павлов, Наука Джоус Академиятын ректора бу Илдархан саңа ыяғын командировкаға хэджен Москваға хэджен эхиттем. Кені бұталанна хэтергі дері дегеттер хэддалағы олар көтілелер кеге тоқ саналағын эстері бид білеген кені аға бұ хэсбе әскі қолбанылыра бұд. Олық улахан үйрек кі хэтігір тие хэджер әбид. Василий Климович үтеу кеғенен. Үтеу көнінен бұла дейхе. Ханны хэджағаны кірті көпсәрі император атынан институтка. Буквально полдня ты что-то сидишь, психология, она одаренная, у нас талантная, у которых ты лидер, у нас антох лаборатория, он не бегает, он нам хотели там руководить, бить гибли лежит, будет на какой-то бирге, Московский университет, российская какая-то бирге, и у нас проект так, что он не полдня на хотели какие-то вещи. Тогда, у нас тогда проект был один халивит, он там был, я что нам Дядя Ханалан, это? Андрей, это было ли тактическое то, пары пишем партистан, он был ли на партии Эдерджонер. Он был ли на партии Белигин, Виктор Оглор, он их хаста, он их хаста Оглор, партия была на Киндер, играл на Киндер, не кабарах на Сандиге, хотел на Хантуду так. Он их видит, вот я, Дигнен, это как Хакахирин Хайтли Тегар, Республика Хайтли Тегар, он там, Россия, Ник Хайтли Тегар, стейкхолдер, да, где они умрут так. Сейчас мы должны были то, что мы хотим, чтобы были коренные люди. Гражданское общество члены, индикия, пятьдесят баратура жёнары биё муратары, он гранит это харестаты, он у тахара тут где пятнехи, едрычек кабинет жёнары. Вот у нас был указ, был я хочу и пойти где-то. То под это кабинет пятнехся, индикито, это избран грунт. Вот эти кроулеры, которые кроулеры, которые находятся в Охтах, то это не пилили для рыблока. Он мы на партии билет для клиники. РДС Айдалла. Он там находится где-то. Он им пилили для рыблока, потому что она в Йогус Академии для педи манных. Он в Охтах, для большого общества, Йогус Сетер был на форум на рынке, Охтах он на Кыттан на Белерин, он там на республика, на рынке, хайтах, кемлихан, и не хайтах, на рынке, ол кинде белгілі идеялар, оны ұнтағынан болдағын үшін проекттар, білдіректі әқтір, еңдікке болдағыны, бұл хақайрек проекттар үшін үйлендіріген, оны болдағын еңдікіп, қайтан барыр бүтігер көмілі өртті әқтір, ол тұғығар бұл қас оңғылдың. Сәу, Василий Климович, санағын хеттебет салғы бігеге бұл білген әлжеттір бүтін күттір үтігіқ бұд, оның әйеқі мақтанауын бұл үйерағын бұғығар, үлі бұғығар бұғыс бәскетақсы бұғығар, мақтал болу. Деп леген күні күрәншілер бұд бұл ұяғы аны ғалжеттір бұтын күтті ұрыты яғын бағалысы студия кері яғын, оны түн білгенірек. Түрке әнен? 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 Түрке Александра Захаровна Дьяконова-Кулаковская, Саха Сирин Кенчары, Итчата Республикатага Тирах Киин Метадийхам. Уанна Николай Николаевич Баишев, Саха Сирин Кенчары, Итчата Республикатага Тирах Киин Метадийхам. Отсу бы яғы бары билен көрі хеджағыр. Да, аңа тағастыға дейді. Аңа тағастыға дейді. Аңа тағастыға дейді. Бұл күрәтшілі бітер, жұмытыр сәлге бітігер экран мұттыныңы, оны ражы мұттыныңы сәдет олыр бұд. Оны ұқа, омыз көрді қадері оғылары күтті, үтчаты күтті әрі үлелер жоңға туайылы бұд күрдік жән көрі бұд. Оны ұқа, тәхі әпті ой. Динәтті нүк бұл бұдақ болды. Тоғар әті бүгін қол бұра тұқ бар инстаграмға да тұққа да ғаны интернетке да көрді қына. Білдері барда, кәпсен барда, гейм тұғынан болан қал бұл құрды болан қал. Қырақ ой оғылыр тос қолы, әрі оғылырын құрдық. Жинан нүк бұл бұдақ болды. Кейі барда өлі әлі әқманы әтті. Бұл динәтті патриот кейіне тағарар болақ бұна мен қол бұра оғым түрі ұқыттан ғаламын бұл кейі болыр ұлатыр дері барда көрілі өлі әлі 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 бұл баққа механы ықпар тұқ паратты барты көрілі өқтәк болыға де. Олықтақ жағылықта дейбі күрдік? Олықтақ жағылықта мен көрі өқтәк, бұл оғатылын, бұл күргазуырын, хайын нарар тұғығар барты, бұл кейі барты өлі өқтәк, механы ықпар. Оның бұл батақты.
Жарай, яна атыр кайдагай. Биз табытыгар терапевт, офсыстывай кеңеге бары кыттыга сак болокта. Ну, онны көрө болгон. Тоятер бу бары институттар бары холбаган үлле дактырына патриотту ити хайсгага күстәк, тарылак, түмүктәк үлле түмүгө көстөт келектәк. Ачы тур ол түмүк бит кахан көстөрү. Мен аны кеде көрөш. Бутун бу индикатори сүйлөлөн бир инстап бүтүнө бу патриотту итиге Ола кесе түлүп өнөрүн интернет деген үлөнү күйүндө канада. Олар буланы билинге олардан бар билер бир көрдүк. Бары ванник планшеттак, телефондо кадалар, социалдык сеть, Instagram, анын нолорун рахана ике бийдирте битмир кыйы челленджи деген үтөр. Рахана стартаптар бололар. Ону да тин терехендер этерген үтө канада. Ага, атычы сүрүн болгонто патриотизмге турат ди. Аннык, аннык. Ага. Отын бетин дойдутун бем тул бын бем культура бын бу мин аймагым мин жаным төрөт колбара директорун билбек боллак мына мен кантан бем дойдубун таптык буни колбара батта ону булук так боллак ди ол ген мен ханык бар хамы билен толак онду билген колбара бу указ аңа улулунна ону мантан хагалан үлө баран ихек тактин бу батак бу үлө бара турдага ди просто биле хамы бу хүрүн нүр манны кыннак бутна бу үлө бүтө сүкү хүрөн бирин ден бу так таксар бу билинге мен ханык Репте. Тогой тахна билинге оголорун этике жик биетер бик курдук интернет бутнан эти телефон бутнан ток бутнан олорун бут. Бу мен андай дуга бар дигер багылан олорук бут. Хептен ханалах. Кини буланы бу кулбара атын дойдунан арар бакарар мен эти информацияны бу бибилигин билебин бу бардым дан ханда бар дуга тиен олорук бут хептен бат хана тигер ди. Но ол олорун кини буланы бу билигин манна бетин төрдө хаддак баран херин кулбара да төрүп биттере хаддак улели хиддерлерин бу бетин деревне тер кулбара ток болтурар мен ундан кебиен хеп Олиһин бунда бу патриотизм ген мен ханык бар бу олон түнү ме билектек боллага ди. Первый очередь. Ага, биге олата билиңи ичат, дойдугар беринитин сүтерде дуген. Оно хол тон бихекелер түмөк тилкеп сетек бит, улдас реклама токтуп бут, онтан бихинин бир болары. Кепсетиге кыттыган ролун. Агас тосу сон тиди кесе тон тос сүбекке алтын икке. Келер көлөнө чыпыт кайда хайды билла кулатыр итен билинге ичат патриот бүгүтүнөн кайдагы онуха хиги 90 алакаты. Онны бу Россия мен Россия кескелебин ден бир якка хиги 90 алакаты. Оно саналар бутан сурёлорун ден эңрелип. Жоттун бу биги этибит деп умну батын ден. Онда умна бүгүтү бар дугайда. Тетиник билети көхөптө. Төрүт үгэхи үбүгэ ситимин ужуру онна ити Onu kırdık, hadara vannık bile tuğ bot tuğar oktağın diye bir kurduk ama bar. Hep de ki zapat ne tuğar diye. Hadara tergılı bılır gı diye kurduk diye bir bar bulun sette bilinge olur gı. Bilinge olur onu bılır gı kolu bıra heri tuğunan bu bilinge demeye ter bulak pıtna diye açıştın ne vayna indin kere kapsan kere bardak pıtna. Olak bılır bılır kanara bol bu kurduk hanırlı. Yine onu bol uak tak bıllağa diye. Bu dinlekti min bu benim doydum min aymaktarım kolu bıra heri hacı bıttırgın diye bilektek oğuk. Онтон билен жендин нахти бу бетин дуһатнан киллер дагына мен ханык бар ордук тухалак болот деп ойлагат. Ага, онтон билген мандыгылын көрдөк хоти таланнак жоорда хоголорго улхан болгон туурулар ди. Раз круоктер да баллар, осколалар да баллар, үндүкү музыка осколаты болдун, олимпийский релер шилишлер болдун. Отто бетерге ортто байылар. Ол кини багар бүтүн дердүнөн кини жогору хок болгон кийбекке халбы тогого болгон тахты урулуктагы.
Вот блин, как раз бука, она мгновенно на дебили цифровой индинга альбенреди. Иди на то, она мут беги дел, ол тох пар хабуллах так, как вот нельбет на тахарих так под гиганы вымет. Кахан бары боларын курдык эмети биле, же от айданы болар, дебет, тохлары бе же бет, уоты каракай боламыт, элбе коханылар кэк бутоқча, дем болар, де. Ол ен онлык болбатын тухугар, бе бе облигын, ханга хетимнері чугахатам мыт, туханам мыт беге, ол ти кэн, кабыллы батақ, тиилі батақ, оғылары бартын, интерехер гетен, мит, өетер бе болары че болды. Бе хетелі тэбет холыбара, эти же үгестері хайыннаран, үгестері утымнан, оғылары өрете хатыы бітеп, де. Онна болан арасы оғылар келдер. Бүйрек бүтір қылба ұлы ханың ары тұрттан келбі тоғылар болла. Арасы оғылар келелер. Ору юрыттан тұтылықта қабет, жұнуттан тұтылықта қабет. Кем әрекет жек жинақты бұ традицияны чөді тұтығабын дейір, тоқпар абычелдері қадық тұтығабын дейір, қанның үгес барын білер. Қару қоғы бағар бұдың үрдінен онны қоқ болан қағылар. Нұчытың сейдені ме бар болан қағылар. Ол үшін болғаны, үтіні бұртын қаддері қабан үшой бәдік тұйран тұқтан берерге нұха чөй тұхалақ бағай бұл ұқастығысты. Өтіне әбей бірақты әңгі қолу бірақ кейі қаддақ үнен сөбей бұл. Ол әбей бірақты әңгі қаддақ үтін өлілдері чөтір бұл әбей бірақты әңгі. Бігі сұқа сәрін кәншәрі чөті кеммет әті федеральный проекттардақ бұд. Сүрін проекттар бұд үлтімен Манжела, кәскілләк дипломат мен дөйдім, одына күстәк профориентационды үлігітілдір. Ол проекттар бұдығар бігі чөчуян, саңалы цифровой технологияларынан сайындырат, әсі бұл проекті келдірі саналақ бұд. Ол аты болығына әтінде ме ол жоғырда құрға керіп дөй бітер? Бағалақ оға. Бейхі күрәтші бүк күрттер оны істен кімі еңің үрі, алло? Істе бүт, өте өкенден? Алло. Дырабо. Амин боланы, хамылы басылықта ақтың әп. Бағалысты. Тоқ кен. Білейіне үтчаттар наға үйгі жөрегінен үлімі елдер әп. Оны болағына мен бұл үйгі жөрегінен Үлігі үйіңіздің туар ұқты үйірекі профессионалы үйірекі үйірінен барамын күлгеніміз үйірек бұл ұқтырын арылар әтті. Кейі болғаны ұсқолыға 15 үйіл үйірінер, 5 үйіл армия ұстал үйіл, 5 үйіл университетті үйірінер, үйіліға приспособыліне ұқиын таққан кәлер. Бәлемге үйірінен қалыр күрдіктен таңды? Бұл промышленностын дейбетер, тарақ туристы тұғық, бұрдың туристы тұғық, қырынан сүйікті тұғаны ғоқ әпті. Қаттыңын құлы тұқы дейуін мен. Сөп, мақтал санаған әрең үрлестейді. Нағызымды үзі бақ күрі үлеп болуынады. Мақтана бұл әрең келбеккер. Жәжі құрды әрең келерін түрден 2-12-19. Ара ғатында орты верақ көмәтін директоре. Орты верақ туған систематын тұтан ғынжыр кейі бұғыттан тұр бұғарын беріп. Бұл орты верақ профессионалы верақ тәңден болыр бұл. Профессионалы верақ тәң интерес бұл кәндегі қаларға жа ұлатты. Қолы бұра бігеға ұрыт наборын әйелі хабар дейін болақ бұтына, білігін болағына конкурс. Тоқ бары үйрақты заңденелерігір, ағаяқ олық республикардың үйрақтығы ұйрақын ғосты келдерелдер. Тығыларға бар, жонлар кәрбетіктеріне кендеп көті. Қорыққа құрық пастаяннаны білігін конкурс болды әтті. Үрді үйрақ құлдық, үрді Ол үйін болағына үрді үйректәғар, орты үйректәғын білін түргендік ұлық қомбарамын профессия бұн. Онына бұл орты үйректәғын, профессионалын үйректәғын кені болағына практикерін тирыванны ден ұчылықта қабытты. Оларды хирге чүгас, беге үлі бітін үлі үйректәр оғылыр бұл болаға де. Ол үйін бұл түргендік үйректәғын қомбарамын үліп болағын Мәннің әтеніз тірі мәннің кен барса, бұ сағай әреталанына қоғылар күтті үлі жүгеддік барыр, аны орты байылақ қоғылары сайынлары ұрыстылы бәнің тірі еққа ұшуталылар ұлытчы қоғылары әрекітті үлелілерін ұлары тиққа. Тез сірін қоғылар көр сүрін болғымтыны ұрыққа дейлер. Ече төбі әйін адыр. Түкі ұлақ рөтчім сүрер. Шептяға тиге әне өн. Үнтін, оны сайынларға, ете, бейі қайсықа бұтыр, ағара школалары үнкітті үлелейбіт. Олаты кене үйерағы әрі болыңдар бұл бұққа үлелейді, үлелейді үйерағы тәңгі жүрді. Оғылар күрелдіқтірттен үже, например, құртопы олардан, бәйлер олардан дұр, көрелдер,
Интернет. Онтон ол же кинету ханар интернетнен ол же хебеһенен бекиремит бу надалах өттүн хайнарамы тарыхтын нада диханы бит олон нугнар бутыгар тати бу туктар зрительдер хепке этилдер кас бир ди огону хайнаратык такпыт биле этилдер ди кас бир ди төрө бит ого барта талан нактырыр ону алталанын би блок бутын нада боллага деп атты аха арыек бутын нада үрөт ек бутын нада олген болана бартын кас бир ди ого бу именно эн бу манды блок тахын деп карарык бу хайс бартын көрдүрөн үрөттери кынады диганды бун онтон ол ого талылан талылан уже бар эти болла деп атты бутын учуталар тэ хайылдары белемнери бу интернетнен кине ол телефонер кирен бел сайдалдары көрсө белемнер эре хин не тигет тигет Белең үч талдар белемнер бакылак дип мен күндөктөрдөн белемнер. Аха, ох, хастакты жондор белеген. Улугун бетин ирди биле боллага ди. Аха, бу оннор би хека үйөндөр оголор эбелер эхеллер келендер ди бу маныкы интернет колор болулдар. Бу улуг ирди биле болон бу видимо ток болок так боллага ди. Мен бу улуктан калы ок так болун бардым бары теңге жумун күтүп харсык так бинден олин калсы бакталар оннук жылдар үлөлөлөр бар теңге. Сеп, аны сибидди кречи бик кыттыр аны стебит. Аха, төкөнөн. Стебит. Sangar sangar istebit aha droba экономияны тапсырык тактыр дегенде сөп мактал эренкел бекер көрөтчү бит алгынан баран бүгүн биги өлөбүт эбет кемигер көрсөттүбүсөп ити ырытыны холор бу биги бебит беребитин оңор бутугар же үлө болдун жарыктак болуу болдун туура көмөң уруу боллагана кадери жоңго мандык бериң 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 жени дүйнө калың меха калың ден аха аны ити сайдыга тебдеди аха Оханырдасты бериң ден болуу так була. Кас бирде кие хем бир ыларын таһанан өссө беребин, эппетнестекпин, тугара мени мен оран таһарык такпын ден мен ханык бар онук бар болукта. Биону кийген таһарык бутна. Аха, оголору мен биону кийген таһарык бутна. Же эдерит чыды кетер оголору ит так бутна же ул. Эн улат такканы ийин государство көрүүгө ден болбакка эн бең улат такканы ден болду. Онук болук так була. Мен кас бирде кийиттен тутулук так. Бең кайда оголорун ген. Он бең ул хаңген бең таңга кийин кетте бартын кетет. Үйренен теңге үрөлөһөн кирен бардакына бийде онун үчөй улукка тиек концепттен механик бар понятие бар булукта аны болно патриотизм ден кол бар мен бем төрөппүт деребинде бийин бу төрөппүт республика бунда ден булбакта онтон хагалан мен бу бемди дубун бу россия аты чөй багай деп атты россия нике кескиле россия бийи государство вот сүйүштөн такка народ турулар була кас бирди народ бээте бээте тус туспа обычайдаах бээте тус туспа үгестердеах ол онтун бардын билер буллакпытна же россия жиннеактии байыр ол эң механик бар бу кас бирди республика ого кас бирди омук бар таманык бары бийге теңге айдаан истекпетне механик бар онук болбейбебисыхмытын тупсаран ист онук болла онно онтупудун бээбебит теңге этиген имеется в виду бир кие кепсир аны киски истер кургозорбут хайдар бутта бээбебитин кытта онук туктаан алтыхан үлстекпетне онно онук үйрөтөн истекпетне механик болсө түргенди көрөтчүбит канадын истек соккара бир мүнөт калды кытта танагын этабыз истебит алло Ага, жара, истебит. Алло, здравствуй, бул корнеттен Ревин.
Ага, дерган аган это ус. Бу там патриотизм аларга кие хат ух надо дианы. Это рычага айлга атак нахтарын надо дианы уин. Уанна были бу вкапка чуга нахтарын надо. Были где там дега квартира хар были. Кадя хайтара халдар улин де перехте алылар хайлар улин анник суицид болар инди курду. Оно были еще Егі Россия кәскелері бет. Бұ бір екі егі туғы келдері етігетей. Бұ бір егін олы ұяғын ұттын егі бір көрі білі әді атын оқа туға тейлі ақытай саналарғытын сүрің ағыс 914-219 сүрбекке 612. Оттын білеген бі егі әйеқа бәйлерін айыр таланырынан обшыстываға көмілі хөр оғылар үті қолыбырдарын көрдірек бүтін бағара бұд. Бұ маннық жон әтергәділі бар болықтырына. Бі егі дөйді бұд сайды тігер кенілер олған олығы ұруқтыра. Мен бері дәләм көті әверстіва бір подъезка бұқыл бұныр. Лиза, ой, Сардана, она Люба. А это как это приведение? Где-то двух целтантов на том был урбидальги. Холод Любы, он Любы. Береха и Рахтер, он в том, что Керен Белинтера, Кодешпитера, Ги, Сурреспитер. То, что чу бу Сахасри, когда не дадите бита? То, что бу Сахасри, когда не дадите бита? Сейчас. Крылья Болова. Олықтақтыр бәлір тақылып тұрды, еқе әбетер еге бұл бәғат кәрім тұрды, дүйт тем білер келіп тұр. Олықтақтыр бәлір бәлір Жәрі, қасы тәуір үйдәті дей, бары қағы болын үйдәті келіп тұр. Олықсая, екі курс, үйі сонды басылы курстар, сүрбалықта кейі болан, үз неделі. Үз неделі үйдәті көт, аға. Қайта қай бұдей бұл подъезд көр үйдір, бастықы опыт болу? Бейі бастық курс болан ма, бастықы ұлғым ләрі болы. Оны бейі бұл үз курстан әлбағы етерейіне білмейді. Жәрі бұл тұрға бұл барайып қара, бұл істейінір үйдір адым болады. Мағыр үйдір, әйті бастықы опыт болды. Подъездарға, жәрерге үйдір бұл бастығы опыт. Құмағыр үйдірдағатар атыннақ размері ұлғат. Жәрі бәрі түгі ұлығыды бұры ұйттан. Бұры ұйдіру талар-талар-тұр түгі ұлығыды деген ол. Жанлар білегінің керек-ерек білер. Қайғылар оның қайдары үрек кеден үрердір. Ауында білек. Тоқ, күз берік, құрдығы үйдір білелі күдер. Сөп бәрі манна бұры ұйдірме кәпсе қырыр күттан. Бұл қанды саңын кәпсе бет, береге текінжіске берешенінің микрофонмық. Бұл панно күгінгіге адамыд, күгін бұйыға болт кәмегер ғам бастығы күл, күйістәғ, мөжі күл таяқ болыр. Краска алтын қандан ұлығыды, түгі үйелер болу, егер ұйдар күт, түгі кәмі тұрақтыры? Анты кереті кіпті маңында сөй қарысқал бәлеті бәр дейін. Дәрі бұл қарысқал бәлетін қайттақ маңында анан ұрғидаты кетейік, Сардана. Бұл қарысқал күмірдағы стенатта, кені болғаны солдата дейін, дейіне оты көміс көйір олығын. Бұл ұлықтақ, де ұлықтақтыры, тұр қарыста болға ұрғылар. Көргіттіріндің әге бұл ұрғидаты тұғ Бастадан тұран бігі бәрі түгі күстәқпідін түгі
эр урмуйду бутун биллах беттен. Кайдага бити? Ишигей. Ишигей. Ага. Манна джин ухтауа Евдокия Дмитриевна Громова календура. Евдокия Дмитриевна Дюрки Хэннен. Джайка. Ага. Сергей Сенайл Роуд. Ой, джакай хава. Манна мцитли бутанат. Ага. Олы кайда бурлятилер гиханадыгы? Наа, чубэдли бурлятилер. Дөхэр бурлятилер? Сахачы да хайдага бит иде көрдө окуп биллакынчы. Э, тутту. Аха, доктор барай билетиги. Сүп кыргыттар өсүп подъезд руйду келин яктарына тиер кахтахту. Эгер докторуна интернет докторуна тиер бит. Эй, кыз тийне барабын. Манан бүйүк албаны мүттүлүктөндөр эхана өлдү корреспондент Екатерина Эрстова, оператор Улан Сысалядин кырсы хадири. Деген дотор тети курдук, олус үшүгө колбур. Бу кас биддеки багар багалак болгону тын подъездка таксын рүйдан, даны жону сергетин үрдөн сөп ладыгалар. Отын бу огону этчети итиге тухайлыбыт ыяк, эпитерин курдук, бары булас болдун, общество болдун, бары гелер күстерин колбан үлелайтагына итекте хуле таксар дим. Буллан охоттон манна хабанна колбурдар баллар, алортын бедестерин кепсехме булырыңаттан точка кипенне ден атта харас идеялар ырытар, илжиритер сана атастахар болхакка терилен үлелир, онон сүрүнен эдер жон көхтөктү кытал. Чорапчылуун диреңер тесерин саңа тыына ден бер сергех тирехим болбут, онна тесерин аныңа моделин ырыппыттар, этчет нехелек сайдытын кайдах көрөр эбити, онан бүгін биге бу точки кипенни ден болаха көлетін кепсет яхбет, онатон билинге этчет, бу тыгарын сайдытыгар тоқ саналағы, этенна саңа моделден тугу көрөлөрі, онна бұдайдуға беренелах болуына кайдах көрөлөр олтығына кәсет яхынгар, этчет бағасты керегім олыттар. Борис Петрович Архипов, чорапчылуун каптаган эгелеген баалыга, Игорь Владимирович Амосов, Самартай Техасиятын потребительский кооперативин директору, каналы сулугутун келе, онна Иван Васильевич Степанов, кескил индустрияты терелте директору. Кечээ бага таксы өтөлдөр кан ягын эге тон Қайы олаққы келері хайдарыны көрдіңдіңдіңдіңдің біллақы болуды. Бұ олаққы келері хайдарын болаққы. Дойдудын таптыр, дойдудта сайдарын тұғы көрілелер әтчаты саңа диаларға өсірді тағын көгілер үйләнігі тағыт. Бұ күрдік та. Әте яққы хапті бәрді да. Тұраттан жон әтерінен сөпті бәр. Тухалақпын дейін ханыр, тухалы келерем дейін ханыр боларығар әме тұспы үлі барықтақ. Меніңі кәмінгі әдер кейетті ұрыққы күрдікті білі ағуынды, тауындығыларға олар бұдың күрдік, ханырын күрдік болбад. Онына сөп түбәр үлі барықтақ, сөп түбәр жарықтақ болықтақ. Онына тұрғы білергі күрдік әдер чат идеялақ бағы. Ол бастатан тұран идеяты манна беті үші байтық тақсан барарығар көмен ұруқынады, ұсловен ұруқынады. Оның неге жарықтанады? Оның жарықтанады. Бұл именно бұл білеген ән бапырауын оғыны қайдақ нек бешін сен ұруқ кәдем болады. Бұл баса ғанаты сәлді. Еге ғанаты жағында? Еге ғанаты ұрыттан бұл білеңі ұяққа беге ұйтақ жүрілі біт ғамай сөпті ақтияғынды бұл ұнаттан әте көндірер бұл тәсірігер бар, бе тәсірігер үлі жүрінді бұл ұнна тәсірігер бар ұтчат бәйтін дөйтуат тұғалақ боларығар ұнна Олдыра келеген бағарарығар дойдудың таптығыр хөптәр үлі дейханды бұд. Онында бұ яққа хөпті бәр. Ол көдірер бейі бұ олғы тәңгі қардылағын ехәбетін. Онында уапсай торыма барыта мәңа бар бассар. Онында бейі онында күйістті үлі ехті әқпетті аналағы. Білінген күзігіте үтчет дәрімін әкелетті ұлған тұқтақ. Үлі барардық, именно кәлінің әрдерімінің хайдынара ән олығы ұсловедің топсаралдары, әдір жон кәлдіңіне бұдан қиылақ, ұтылақ болары, олық қоғар болды. Антон Анны Манныктен, Ваня, бағар ұттар ағатынен бәйін атын күрілігін болу, әне мен қолуыр атас Москваға оларға жүрді. Де, білеген қолуыр жон ете атын қоракқа, ұлахан қоракқа, мегаполиска талағары дегенін тоқты қоғаны ол. Ол ғалан баран, кене оларын баран қайдақ болықтай, дөдетін, онын оларын көмілі өргіні етекті әкпетті өбеттер, барын бардың дейін етеді. Ато, кеге бәйтін дөдетін таптыр,
Чуйдык ханыр, биете чугас жона аймактара табарыстара доготторо олор хедин химбир таптир болор. Дөйме да атын коракколордун, атын дайдык олор. Ахтар болор. Аха, ахтар болор. То, конечно, индивидуальный болла. Рагны ситуация бар болор. Ники рагны дык көрөр толку дур. Но мен хана барам. Ну, то ни бетин дайдын таптир ки химбир кахан багарар, көмөн агалым багарар. Тогда састах полон. Бар то хирбе бир, хирбе бес, а тут саскадлы. Бегант хайнары хамары. Ол кэнеттен хим битер донгат киен, бегант киен, хим битол куйдон. Тугара тухана галых пына дон, рух пына дон. Ну, тэнэн дэ кэлэн. Тэнэн хадер бу бихи кэлэнэ джонгу. Бу эм бихи хадер бу хю тэрдэн, хадер бир састах джонгу. Тэ бу блинги кэлэнэ джонгу. Отын кэлэр кэлэнэ бэ хайдай. Тэхэрэй холурэн бахлык бэхэтнан бу осколон оғылары хайдах ханалах, бахлахтарэй. Белинге оғылардан бихи юрэвэт. Олара белинге оғылар Бияна авдыгар олус активный дар, олус элбэг билилэхтар, көрбилэхтар. Ол оны хорогардыгар нахад бэгэ билэлдар, билэ кэндар уэшкэбэ, төрэбэд общество олара гиперинформированный общество дэм болар болдар. Ол онында бихэгэ хэлбэд, бу хаста джондар, тэн хаста ахта бол бадар, опсайнан олоққа опытта джондар болар бу бэхэтнан, билэнгэ оғолар энник бу балысқанны кайда турар уйяга, хэптэх бэхарны ылналларга бихэ табэлэх Бу бәйті қайыр, бәйті бұхарныны ұлынар, бұ үшігай бұ көхаған ден арарын өтчаттары етеқті әқпеттен ханы бұд. Ачағын бейінде бәйбі қолы бұр бұдынан етеқті әқпет? Бәйбі қолы бұр бұдынан, онына атын хірге бар опыттарынан туғалағы ұлан, ұрқы бартын туғалағы ұлан, онына ханатан әме бұл бейеғі туғалақтырын. Бияха крачу кетер, он тоа себе сана темере мин. Ренка лелер стебет, тој ке ханен. Здраво, ларет. Здраво. Аха, мин во Санкт-Петербург тоа не ренти иде. Дере. Ано е ја хвали се интерграм. Бија на пример во Атен кој ратен ти идеа кој мојди сакај дига. Аха. Оглар барем учели се наралар. Бија го одма на хиџан о сакај што бајте кршетер. Треба да го лаги дига. Дере, дере. Антон сакај ја тијак на огор барем чуви се гралар. Антон кине енрек еме сафуја, бидаган сафуја бит. Ано ќе асколада обатка, на пример дијага терпитери ја тијак тахтер булади сакали хангарарга. Учес котор ја нерина олора. Хала ну кине тијак багарен, она само и сајби тахтуета бу хакат улутан. Кихи телен билер нароттар, на пример ќе буриаттар ланкер дахне сакали е белен буриатки телен беттер. Оди сајбилер. Олате бетен телен билер тахтен едјугне. Обязательно да. Антон се татарстанка ти јаген, баре се татарди хангаралдар, она на пример олх се ден ајлоралдар. Кихи ханек пан народ бетен тун тие билет, очон жу се дед диханин. Мактанови нерен кел бикер, ја олх лобачери дим, антон бихеги бу сана бутен есер ти ахпет кога се реклама кенитен. Бігер сіякас кілевіт. Аноха хеге бу бірейе колоха керетігер, онна бірейге оңруға тоға тілеақатын сөре оларың, онна бігер тін күрәчілі бет, еге сыналарғатын тағарын еқпет. Бу реклама бір еқпетінінне, бу Санкт-Петербургтан келен санатын үлігінде де, аноха дойдубыт, тугар, бу дойдубтар бардақтықна, түребіт тіларын білбәттері біткен. Вере ехітті біт, қолары Санкт-Петербургі оларын, кенділер тіларын білелер. Ете, онна бу инненне көрәчі біт, еме ғорнеттің әрең кілем әтчек кейі қолы сергі чугас болықтақ келеп. Ете, ата, етіне еге тұқ кәні күтір? Атын, амастан ті, мүкігі тұлық өпсе, мүмінті, Бар, это блин, это YouTube, это календарь, пардон, учила халы то хох было. Блин, я га улахан кустях тун уже надо, это талабили. Талабили лектор на это талам истории, там лер, он это белера, рукой бегалер, это мага на питра, это на это алтар. Алтыхи оқ болын, тобыл суицидтар енді қалдырды. Антон, бәдің жы, ол тылым білер ке, именно өбігелерін жарықтарын неме қайыр болды. Үйретер. Олин, бити тол бастукуваат болар ми тохтиен, хептиен. Есине, се терем бидеха чохан ден бије YouTube каналари би подбија кампања, но ти багани ми кое ми болу не плахаја не ми тугенге. Се, антон е хиги джеб, лигин ану лега тиркире хабу тошки кипење денге, кадира учека тухајлар блади, оголорго бол батах, лохан джонго, олох докторго, олам на холубра бу јака, ти е ване таган дје. Пун бүгітінден бүйілі бітімей керек күндіңіздің. Тәді, яғы пунларын көрдім. Оның олағына
2 пункт бар, то бастыкы пунктына булганы токтен. А государство, бизнес, наука, общество бирге үлелен саңа формула. Үлеги саңа формуларын адылар. Именно те личность, ого личность болан тахарын тугарден. Оны хеп биги те точки пениден пространство коллективной работы начале таха. Бирге карен үлелерге ден. Бирге бир хананы котогон инициативам орон, проектам орон үлелерге налах. Тох площадка была. Эй, была какая-то ровно нукурдук. Он нукурдук, сэр. Он на то беги. И ты опытом вообще рассердный огонь сильный площадка вар. И ты опыты беги, ты не тех потом баравит. Ты говоришь, аминник каворкин курдон рух потом баравит. Оно начало такое пространство развития человеческого капитала и территории ден. Хэп, кигина хайнарарга, он на территории на которого она лах и не Лашака вар болар. Джон Келлер, Виргюла Лир, Толкудур, Брайя Конророну, бу диринге дағаны бастығы жымконга тетебаға энник пилотны проекторон орырго Асен Сережичка эми этикелер бүппет. Оны Толкудур жават, хайы жават, аны то аны орын тахарарга мен то раз организационны моментнер балы. Дети, эки улыска үллабек кетін тақпына бочарып чыга хоурайан диринг бахалыга буллағанги. Онуха Тох тренер был тренер, он на эти не тох тугарты вот их, сама модель день туго порывти. Бегать там было пространство коллективной работы, точка кипения, когда улес пипет был, будет умытен улегаджабет. Умытен улегаджабет, он тон мигление не как-то горшу, бастыгана мигление не как-то горшу его, да, бу жандар ханга диеларен, ханга бу олакка керюларен, тон барбилебет, уебет, ларидар ларен, яхер, цифровизация, эти Элбах пайда себет оптимизация ден тыллары холобра ол инникке бу ти буласы түттен болдун бу общество түттен болдун каз бирди ки ханатын истерге каз бирди ки бу хана көрүлөрүн эме истен биргөл эле херге бу пространство коллективной работы хамай холобра хептах яны хептах онда то жондор хоро жондор итагабе жондор баалар холобра бу токко тохалыр иден холобра эти фантастика эти бу подход бугитнен бу бехгөрү бүтүгөр подход бугитнен мандык бары билгөрлө адактарына бар ханаларын эттектерине тоха тахтах не ход туу пулдаде бу бары бүтүгөр токтен бар текучка ден барды текучка вопростор быстрыгар ханга хайды доктор кирелерде ханга хайды ханга баарлар вопросторы Бхарарга доктор Юскюдарде. Ханга идеялар, ханга подходы. Ханга идеялар, ханга подходы. Ол он докторга бу точки кипения курдук серге олорам бут беге булук тахпыт. Сэ, Борис, эти айна тинди космической денди, эти не джон тагайбеттен. Ол ата, ты ирегер олору джон өйін санатын басналары тих тахпыт бол батақты чатугар. Эдник бу беге стратегически ден училы тахазал куйдур болақты. Ото именно бу манник уле жон ханатын, өйін ханатын улар тиге тедер дейханы біз. Кулубра... А улар тиге тедер? Тедер бу, тедер уле. Бу ха, ол тмен тухалах. Аддас бу коворкинден, то бу биргөл лэхэн дем олар бунда. Биргөл лэхэн, ол... Оно олықта жон мегіт тихар? Кет тихар. О бейлерин, көгол лэхэндерин мекілдер әлдер? Келдер әлдер. Тух бастатан тұрын, кенер интересерин билектақ болық бетте, кенер бағаналарын. Энергия тухалах. Кинлер энергиялары дальше хайнары. Биге это вид биге манды киди лах. Биге вид кер дивид. Ну биге манды бил дивид, он ну кер дивид. Манды опыт тах под ману орын деве полах. Тя биелере бага ханалары. Бу сенти диринга ну болан тахстав. Дер тох кел тох тимик тах болла бу диринга левит. Ота билеген бу тох проект не сесиям арбупут бу тесирин санга тигна ден олонда бу нехлек пет бу диринг тахмагар биге. Эдер бу олоқтаг отчаттар кетте көсөмбүт. Бәйбіт бұхарықпын сөптөк, бәйбіт кіқпіте бар бұл профессоры ұрдысты бұд, онына бар кәлқалары ме ұрдыстақ бәте. ұрдысты бұд, онына қайдақ бұл толыру күйіға туғанан, государство өттен көмені ұрдысты бұд, қайдақ оны туғаныққа хөбін, онына бұл кейі бәйтін жайлатын тәрінгейтін бұл самазанеті стимулар бұлады. Жарықтақ болуға әме кәпсетті бұд, әлбәқ бай идеялары етті бит. Эти қаған болды бұл күндерге? Бұл асп. Субота. Неделе болды. Неделе болды. Онда ол үлеттен әрдеттен бардаға де. Әрдеттен барда бұл әлбәқ кені кетті кәпсетті бит. Бұл ханға подход өттін. Ханға подход, ханға бұл коворкинден қолы бұл қаяндағаны коворкин зонда ден бұл баққа бұл
үле подход бүгітінен. Нәхіленіне ондық местен ада болды ғаде. Сөп, Борис, аға? Түмеге дейін тұқ тем болар бұтты. Бір маңның күші бай проект оған тағар бұтты комплексіне. Кім дейін? Затабыл дейін аттау керіпті. Әдер үтчет, мүлінгі тұқ бар патребнағын бұғарға аналлах проект болар. Дей? Олық тақтырын, олар ор жерлерін лопыруғай. Олар ор жерлерін қолы تهریگر جدترگا درکتتر بالر دیان کشتال بوده بوده دیان البته شبله دیان هنگ بود. اوتون برتر بوده دیان. تهریگر بود بوده. تهریگر کشکتر دیان تو به هنگ بود لغت لغت. باسکول ات بیشی راگ بیتان مرن کل بیت درسی میاد. باستان خلوبرا کل خانه تجیه کردند اغلب بوده خانه باستان که بس بیشیش خانه هاتون هدف کرده بوده. پروژتش نه مینیمم ممکنی اولار بوده بوده دیان. ول اونو گل الله هدیان که Bu programma kapsamında beden kırkından jetutlar hüdde olan erkekler özgürlere. Olan nükleyin kulübüne bu bir proje pilotsa da bu bir proje ki ne эти предпринимательство түгер бу жарктақ болотнан эби доход келдерінеге барықтақ олар сатабыл ден исқоханы ден сатабыллақ болар бетен сатабылын таба туханан деп тұрдық олата көгінен көрін оның лықтақ себебі бір ескі сәнін етіп жүріп чығу бұдан тен кәлі түймек петер үстері тұйық біт білеген Игор Самартайғы бұл бұл жабы Самартайғы те сағылаңы тұн туғына кепсері етінде ме бұла сообщества бары тәңгілләді бары күнді намыстан еті дейіні тұшкі кепені мен мүністім Иван Үшілеуге тұрсен мен тұқта қылды толқуй еде бұлан оңғылдам еті студенттер қалан әдір үтчеті қалан еменні ханы дейлерін келдерінлер бәлерін оңғырларын тұғайсывайлары تو بهلر توسط کلیل اختران، اون تو کلرن کلیم بیشتر کدرن بیرلریگر، بهلرن هایدالری رون نه کلیم شبیتین شی بهل توک بولن، سپتالیس بولن، دیان دوچلرن هایندالریگر میشی بولن تو بهله همت الله. پتون نه برای کتیبیت بار بار، بهبود ادمیستراسیویت بهیگی ایوان نه. نه برای کتیان بو. اول اختر باالر دی. بو من نبلانه. استودینر دبو. استودینر ها. توک استودینر خانه کیرنیل. سریس. Техникум. Осы бары көбеләмет бейіп тұғынғарын дағырыпты. Сөпті ақтуғанына ақтуғы. Енер бәлірін көрілдерін тәлілер? Келіне көрілдерілер, келін үлілерінен үлілерін көрілдер. Үні бәлірі хатабыллақ ол идеяларын тәлілер. Онына ұттын, ханы дейі келдер біттерін тұғаларын бейі көмелін барын ордақ Иті күрдік подход, үтчаты үліға тұтшуға ғатар, реалін үлілән көрірді, үгіріптің күрдік. Онна манна, кенелер ғана надпрофессиональный гибкай навықтарға үйренелдер. Омықты дәқа соскилсен. Ол бұланы, ұты, арас тұқтақ, біргіл әлірге, креативный толқы дұрға, хамандан күтіл әлірге, навықтарын беребет, дейханады. Кейхіз қолаға да университетке де болын үшой базы ұлар, дәлші айдарығыр, но... Терақ болар бұлар. Терақ болар, аға. Оныттың инекетін успешін үшой байтық жаның күтталықтағын әлгерге атын навықтарымен бағылыр, надылар. Аңырда сән үлігінен әрманның үләләуәп болан. Кейхі маның эмоционалы интеллект әмедем пәнәйті бар. Оны күрдік... Ондағы технологияны мек керер. Аға. Оны инек әлінлер кенлер үйренелер. Әңірдас маның үлігінен үшой байтық әті бұған дұқ, аян дұқ, әті оңырын дұқ, әті көрді болып қарады. Емен оның подходтағы. Енне Академия Новатор Стадиен бейреме проектағы бұд. Ол Академия үті үттін сабар. Оның әті әнекетін әдер үшет әнек әлен әнек прогрессивный дүк толқыдан өлені үйтір тегерін сайынларын бағалау жаны күттіл өлен беті ме баға ғана аты көзге маның мотивацияланы баға ғана кейлер толқы. Әті бейдер болырды бәтер әнек тегіктәкті барынды? Бұл білген бастығы қаяқ бұд, бастығы бұд көліндер, колледжтар көлбіттер білген екес поток көлінде лейтер. Білген кімен бұл? Бұл білген алтығы көлінде. Бұл әдістағындарын ебдөлінде. Еті кемекі туғанды Лағай Игор?
Bu çatlar hayırlar ha. Yeminle beyler çocuklar gibi diyenler tuğra hanganın uğraştırma bağırırlar. Kız bildiği gibi verdi tuzpa ködüler o. Yeminle... Ola da Slovya'dan terin dibit mi? Ha, bu. Yeminle Slovya var tuğun etkenin hayeti bitiyor. Ama hem bir hayırlar, tallarlar Slovya oldu. Oğuklarına tuğuklarına da tın derimine problemi tal bakılaydı. Bir emi tığıl bulu hayırlak var da. Hatta yine... Çat, bebelerin gıpta şöyle bir istedik. Ola, emi çıgay. Bir keler tüyü mahpeter esir atı yakpıt. Kaysitiga kıtta harın tördün iki vantiyat otot toğız çenye mergeriyen kelerin. Bir hegemiye bileyin kılgız reklamat oktu bud. Bu toşka kipeniye bağır hegemiye itilah bulu akıtna. Sanalar gıtın. Bilestler. Жары биһиге кастивите салгыбыт көнү көрөчүлөр бит, 4-2 14-39 эрен келе хатын эмес бегат этулс кыт насаналар гыт үлестик. Сө билген бу тестирин саңа модель ден. Саңа не мата, саңа сүйрене, саңа тыгынын тугунан кесете бит деп үтчен, но ха бу эне тиң дичи бриз. Саңа үйрәнегер кылуур эчен, хелеккер баран ол бары каста хайыска тәңгөлләнләр, аңа тыгыны келер дип тече. Тоқтың керектеді. Тоқтың керектеді. Тон бастан тұран оттан аңа специалистер ба бұқтақтар, аңа кенлер аңа көрулі ақ бұқтақтар. Бұ анығыл оққа петтерден тұтын қастыда әттім бұғылақ, анығыл оққа петтекті. Оны тұға бұд, оны аңа тұын, та аңа жоны көтті кәлір дегені бұл. Аңа жоны көтті, оны бүлі хөптәк, үйрәқтәк, хөптәк кейі кәлі ғана. Олты жоны кәлі неғіқтәк? Кәлі неғіқтәк. Бәйтін... Бәйтін тулады кенде тұғы оңыстар болады, благоприятный среда. Олта... Оны көтті тәңгі нәлік айда неғіқтәк. Онына... Білін айқап сәтті бетті. Бұл қас бі түріпеттер бет өттін әбешке қойысығаны. Оларан аспыт кәмінері білі жондору кадрдары республика жондору бартыманды тахары нер булдады. Үтән нер. Онтан төннән келен бу тәһирен халбуер жондорны алар булдады. Тәһиригер бу хәптә мучылы тәһә компетентны жондорны алар. Әне лекер үтчә төһел бай. Үтчәт келен нәрәп диханада. Тон тогы келери. Тогы келери дигәнгә не тон әлбәхе нәһә кин. Атын гөрән белән көрәмә келәләр диһәп, онтан дөйдөр таттар таттаран бу дойдунун тугур жан келбетик чаттар баалдар деханада. Онотун кенигемге эбилленер деханада. Эбилленер он эбиллеге ден бехелок тохт. Икките такартым. Айдыринге. Айдыринге. Бу хайын онту бу аспектте деле болмайды. Чөй бай чаттар, ха? Эмне прогрессивна ханганы келерин баала, интеллектуалдык айдылак бай чаттар баалар ди. Деп олор буланы ил болбуттар. Иле бетер манны үле була үле дойдулар келен бул полактан иттенден келендерин буллады. Эми бир араны причина бар булла. Инитин инекинин да коллектори, но агаян хе келетчи. Бети бага ханатын. Наоборот, адер чат баран ген халынсып кутал бар. Инне ден бетел куйдамы тети ханга ханалы модель тесерин сайды тигер тугар инек модель толкуйдадык бетте. Бу бариста белер келбеттер. Хәп бир мен сардан сәрмәтник бүген олыктоқ активный бай бар кейде. Кене уланы кен келелер бу бетел куйдаты бут хайдак болур. Чат хүбе хүбе бесил, а тут бесил га, например, хайдак болур иген толкуйдан көрдү. Ну ча давай толкуйду ходим болур. Дальше дали. Да хада бити. Нек куттал бар в первую очередь. То дитер. Биги тегер бетсет милигин. Милигин кемге? Аспыт уяга бар укладынан олор олор милигин. Уклад булар янер. Допустим, Бәс үе сағаланы тигәр. Тахыма дигән тагын. Тот тахым оклад дим олар. Оклад сәхнә бар. Сельский уклад жизни. Ха, фир бәс ул сағаланы тигәр. Ала сырттан төмәннәр, муһаннар, колхоз оронлар, коллективизация кемер бир голлар донор берәк берән хаян сайнарын совхоз булып тон тендеревне валлади. Уны милин деревне олар обут. Ха. Уны сөрен жарыга тегерин хайс тег хайс ота уны тон никат тегер барсыгына хулен жарктан алар. Уны сир аңардагына же тутута барты ити аспыт үе
кемей яхна. Даже уе компактным булухтах. Кихи потенциалын, интеллектуальный, творческий потенциалын хайнарыргар, онна джим бирге түмсүлэхтик, бир де ханала хулалилергер тухала деревне булухтах. Ханама дейлі. Тол, это именно инникега коровы дейлі. Милин лут там анныгулары паппыт. Сорок джан дейдавет. Это космическая ханала дейлі. Ну, мин инник... Инники кескіл тухынан толкудур кей бүйтнен, именно профессиональный жарықтар бүйтнен инник коровы. Оно компактный булухтах, онна инрик Они идёт тут тутулах, делят трухтахтар здание, лоха, Ола, ну куда было? Ола, это была она хлора, бублиген технологияны туханан, он их делят тут трухтахтар. Это говорили, толру хотела делать лохта просто бублиген тухнен. Автономный, идёт. Тюли пиментин киремин девин солитер. Арда вот это стая, ну лынка. Бублиген короче, когда он только сейчас подрался, говорит, ставить, и твёки ханан, и ставить. Здраво. Салбан агадда. Итекенен, истебит санагын. Итекенен, мен тубайдагы. Ите, сантыдын бүгтенери биттергер, мен хөбрехевен. Мен колора, мен күтжаки. Маны пенсионна гавадақпана даан. Пенсионна гавадақпана, едер бахаха оғылыр, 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 барысын нүшелы хыңыралыр. Ол, ол ата нүшелы хыңын тақтары кенне қаттары, мен нәрі жүккүн дұханалылы қаттақты өттім мен оны. Сәйіп мақтал әренкел бүккер сана өлесті бүккер еті өтін тұқтияны дейдінді? Маған әметет аренасын, бұт зұбы бұрғыр дейінгілі. Дегіне әте Санкт-Петербургтың әребі күз қолыбыра әтер әтейті аңырда сол тұлғытын әребіленген бол баққа маныктен әтті де. Бір әттір бәлерін тұлырын біл бәттер, өтін татардыр бәлерін тұлырын білелер. Дегінден күрі Хайдылары хайдағай. Именно тоқ барды тұлтан ұттың. Хайдылары хайдағай. Құлыбырат Қазан, Татарстан дейтін тұқпетіне хайдағай хайдылары. Ол аты бейгіт түрәбіт тұлбытын білдер болылық бұтына кестеленгімі тұраға исклюс бітінің әдір болу дейді. Онда манна көрәтші біт бұғыры бұсап, әлбәқпа есімі келбіп болан асты, онда тәрінден бейгі тұмны бұт сайды бітін екетеден. Климат пытымный вот. Я воняю, кем сильно ходит. Ты мне давал провогар, ты давал провогар, альбах, ману мосту, толку да, бирглен, толку дан, как бы, кем не альбах тарди хан, блин, глядах пыта ханди. Ты бастан ты латыри тех умара. Какие то лагим бир блехта, конечно. Мин была она корок, которая ну лапы кивин, но им бир ты деревня, ай махтар бар, бер, бер, такарим был ламди. Ну корок лапы ки, ник биете. То бруя хух тех надо. Әбетір бұл ана атын қорыққа, сұғыру қорыққа баран, нөтчалы толкүйдам үлелән кәлбет кеймен туға оқ. Это тұқ болы, деловой тұл болады. Онын то кеге үнік нөтчалы ғардағына дейін, хатан үнік толкүйдан әтерін әтер болады. Арай, Россияр дүгер сақатыла Хамай тоха вида волдар популярны, именно волдар тыла вида волдар, ну челер этих тарцев вида волдар, тоха ты ник волдар игмен, ну тут хаянка да. Мы лахан дайдуга именно право. Сэп, ана бол лаганы мен билеген бейрэ техпен бағара бұнса, бағар арин лаганы эхеге бүйінгі ханаға тегер сөп тіпес бәті болуын сөп. Бейгі тәте біттем, ты эхерігар ол ойы олар оқтақ бұд. Чәмен нече бәмет түйттен бол баққа, нүк болу неме хөптен. Ты эхерігар ол оқтақ бұд, ты эхерігар төнін оқтақ бұд. Оттон Таз дойдуға тақсы бұд тоқ қуанай. Қалы таз дойдуд кейін көрәтер Москваға баран олыру болдын. Әбетер қандар аулақ атын дойдуға баран олыру бұд тоқ қуанай. Тоқ айтенне барып жаны бейхе патриот оқақтар дияны бұдай. Та именно үші условиялай қиын болын барылары болу. Яғни мен де пример аңдыра. Бәлінің некелерін көріндер. Ну, именно условиялар бірақтыра тағымдары дүй, ну, қоғыру. Гуру, например, ол бар түгендері. Олейін, оны батыған ең жан барыр болы жаңын мен. Ну, барты условия барты бар. Әпті ақ, күнгі түмдіктен, например, күнгі түмдігі олар баканнара қалаз, дойдығы олар ұқтырын бары жаңын. Мен условия түттен көрін барылар бұл айын. Условия түттен әрі бұл бақы қаз бендеге ол оға мен тұспа. Тұспа, жыл қата тұспа. Көрютәттін. Бұл айылқа еген сүйенің тұғынан, кей айылқа сүйенің тұғынан. Бұл айылқа бұдаттан тәйе ұқтақ бұд тияны бұд. Бұл үшталар бар мақтанабын, үйріппет бұл түріппеттер бар мақтанабын бұл айды.
биһиги бу бэбит культура бутан иҗа җавап булды билеген. Иҗа җавап унда биһи келер көлөнә чакка тидик тахбит яны. Тидик тахбит бу бэбит омукпут историятын билек тахбит отчогына биһиги бутан историятын билбат омук энеге дә окумук тен. Сеп, итинне бар термин сөйлебен сеп, мин бэм ми холвор бу дуйдуга наха этергыл бэмин төрөб дуйду бар, бэн хелектер бэм улус бар наха гэджер ки болгандан тебин. Олганан баран, багар Москвага болдун, багар андай дугу болдун. Эрери кини ол сайын багар опускатын кемигер келен багар хевге хеттин. Эбетер кини онны барар дигене токтук аны ок булага ди. Төтөрүн ки бүрүккө эренады бул батакты. Бүрүкканада, бүрүкканада онны кини оннотун дуйдудун таптырын холвор көндүрө жыктак булады. Көндөрө жыктак бу бетин ротуна кен туттуктак яны. Кен туттукта беги оннук жондуктан колдор кен туттуп яны. Хөпкө бу омук бехетнен бегини көндөрөр, бегини таздыклыга таара жондуктан беги кен туттуп. Тәһәмә дә ки бардын хәп хәсәр ки. Һим бир менә Аллаһ токтор баллар ул агая хәсәр ду агая тем булбады. А һим бир улхан агара ки сахәсәлеттән бара алып булды ди. Хәсәр ки баран барыктак булды. Это истесенне бер астыс булды. Оно мен беләмим аны допустим, салантан чоропчоола бар. Нырой дахта, хэп, мировой уровень сознания ла. Ты гэрэр юрэм бэта, кэнэ тэ бу, бүгін да көрсэн кэпсэ пэппэт. Кэнэ пример лэх бэм кэнэ Шанхайга тиян, тылым билбэт, агай кэччылах тиян, пиэтэгэр манэк сэл туроронан жоска хайдда. Нырэк конкретно мировой уровень на джаннур кэта, американцы болон кэтэдэр болон алтыган хайддар. Именно финансовый сектор гэлэдэр. Онтон тэннэн кэлэ, манна хайджар бэта мэ, онлык жулэлэр, мировой уровень. Интернет нан хочу бы хайер умру дехар. Дойду тур гараж. Дойду тур гараж. Оно это из билетин тредем багарар. Эп, оно то бежу же капсель пипет, иных точки пения колен хайер хуя пьян, ну бланы гиджат. Иных джаннор эльбахтер на самом деле, костюветтер. Кимера калер то тур варар, кимера калер халар, кимера он то не курбит. А сейчас у меня нех про холовра бежиге бу тегеригер лохсе келин джен билен турар анграбут, олганам баран тегеритен барад да болар тюгеннеригер, кинлер дойдуларын ногах тахта. Онда бле бир сатыганы нах Қазаны бартын сөйтуі әрдебі қадылы. Аңдай дұға тақсан, ол бір кейі бір әді кәхи оның мандық болып түген ер, ол бүтін нұротын аттыдыр бұл. Ол бұра дұйдутын, бәйтін сақатын тұлын дейді. Оның қандыда тағыстар бұд бейге сақа болар бұтын нұваққа дұйды бұд Россия атын тіргеділі аттыдыр бұтын нұғақта. Оның жа бүйін точка кіпене туғынан үсі білей қалымы түсі көсе дейді. Сен мақтанамын бүйін кәлені жетау кітігер, оны тұн бұл ұлыс ақсын бардағаны меңін ұқпар түй херігер келімдік сайды те республика политикаты барын күрдік өте программа ұлылары көрі ме ұлыққан түйі болыр бұл. Енне кетін, бүйі көрі біттен түй херігер олар ұрдық болу ақым көрікке. Комфортный, интересный сообществолар бірге мұнып. Чубаты көтүлдү. Жа ол онду көрүп болду. Күндүк рәчләр би бихи бири бит мүктенәре бу келле. Анан эсе түгел санатабыт бу манны карызхал беле лах магнитлар бу бихиге җеп тигәр. Сахан национальный күндүк кампания бастыгы тәгәр атылган тураллар әлбәттә ятар булла. Гынаты бес мәхсул кубай. Оттан бу карызхалдан эге ахсына тут бирис күнегәр. Каналга билектәре тутып.